Naga na isuspindir ang Sa Pilipinas. taho kang mga isyu sa war on drugs, palagis man sumutang higit na Ang tubig baha, no binabot pa sa lampas na magitan. siya na anas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsway! Sa headlines kan mga barata, mga tarpaulin ka mga aspirante sa 2025 midterm election na lakop sa siyudad kang Naga, mayo pang violation, sabi kan COMELEC. Paglinig sa mga drainage kang Naga sa paay kang tupad program, daipa napupunan. Tulong aki na nagsimba kang December 31 sa Pili Camarines Sur, dai na nakauli, padagos na pinaghahanap. Legacy as in history tampok sa Founders Day celebration kang Naga College Foundation. Diyos marhay na banggi. Ako si Antoinette Eduardo ang sa indong tagapagatud Bareta. Puon kan makapagsumitir kan sa indang Certificate of Candidacy ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na posisyon ngunya na midterm election. Naging lakupnaan sa indang mga tarpaulin o billboards. Ang ibayaon sa kudala, poste, puunin kahoy, asin gilid kan tinampo. Sabi kan COMELEC, mayo pang nababalgar na ang mga lalawgon na nakabugtak sa mga tarpaulin asin billboard. Ramon ang detalye sa report ni Melvin Machado. Harayo pa ang karampanyahan ka mga kandidato para sa 2025 midterm election. Alagad, lakup na ang mga tarpaulin o maging billboard ka mga nag-aaspirar sa manlain-lain na posisyon sa lado lokal. Alagad susugi Attorney Mike Julia, City Election Officer kang Naga, mayo pang lay na pinagbabalgar ang nasabing mga aspirante. Inihulit na magiging parte sa naini kang sedang campaign material sa pagpuon kang campaign period sa PEDSA 28 kang bulanin Marso. Po, tama po yan. In short, dahil pa na-covered kang COMELEC rules pa sa jurisdiction mo itong mga campaign materials kang mga kandidato sa mga aspirant pa lang sinda. Officially, magiging sindang candidate, malawag na sinda sa jurisdiction kang COMELEC as to the campaign materials po ninda sa start of the campaign period. Ang campaign period po sa local, March 28 pa man, hanggang May 10. Sa national and local election, mayo subot inaapod na premature campaigning kumpara sa barangay asin sangguniang kabataan election. Ang amay na pagsumitir kang Certificate of Candidacy may katuyuhan na amay man makapag-imprenta kan balota. Ayan po pagkakaiba kang national local election automated sa barangay scale election which is manual election. Sa national local election, may premature campaigning, advance lang po ang pag-file kan COC para po makaprepare po ang COMELEC pag-imprinta ng mga pangalan ka mga kandidato sa balota. Kaya po, sabi nga, magko-cover lang ang mga kandidato sa rules and regulation as to the allowable expenses, as to the place kung saan papadukutan. Tapos, siyempre itong mga prescribed sizes nga yan at the start of the campaign period. Antes ang pag-abot kang aldaw ning karampanyahan ka mga kandidato sa lado lokal, naglalaom ang COMELEC. Nababaklaso naman ini para makasunod sa tamang sukol asin lugar kung saan dapat ibugtak ang sa indang mga campaign para Pernilla. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, itutugot man kan COMELEC ang pagbugtak nin mga campaign posters sa mga pampubliko asin probadong lulunadan basta yaon ini sa tamang sukol na pinagsusugo kan COMELEC. An mga may sadiri subuot kan mga lulunadan an may freedom of expression asin freedom of speech kaya ini pinagtutugot kan korte. Kaya po sa mga pampaserong sakyan, tricycle, pajak and any other na pampasayro, pasakyan, pwede pong magpadukot sa start ng campaign period. Pero magsunod lang sa size, 2 feet by 3 feet. Sa iba pang Bareta, paglinig sa mga baradong drainage as in waterways kan syudad ni Naga matapos ang Bagyong Christine sa Irarong Kantupad program, daipan napupunan. Kung ano ang rason, aramon ta sa report ni Melvin Machado.
Halat na sana kang Metro Peso digdi sa siyudad kang Naga na pinamamayuhan ni Mr. Roderick Reforzado ang notice to proceed kang Department of Labor and Employment asin ang pag-download kang pondo para ipansweldo sa mga marilinig kang drainage asin waterways kang sentro kang Naga sa irarom kang Emergency Employment Program o mas bistado sa apod na tupad. May 10 million pesos ang lokal na gobyerno kang Naga hali ki Senador Chis Escudero na nahagad kang lokal na gobyerno katuwang nindadigdi ang Enro asin City Engineer's Office. Ang hinahalatan ko niyan si notice to proceed kang ano yan kan hali sa Department of Labor and Employment and si pag-download kan pampasweldo para duman sa tatuyang mga beneficiaries na makakatabang ta ano nga ni hazardous ang nature kani yung pakiulay ta na emergency employment dahil sinda sumarilinig sa tuyang mga drainages, waterways, katuwang taigdi ang Enro, saka ang City Engineer's Office. Ngunyan, ang understanding me, tapos na si pag-profile kay itong mga personnel that will be paid under tupad na undertaken by Mr. Nonoy Reforzado. Yan na naman si mga list. Naghala talaga kaming go signal kung noorin din papapuunon itong mga workers for drainage clean-up. And sa ngunyan, ang assurance na lang na kung may nagagamit ang tama pa din ang satuyang drainage system. Although it needs to be cleaned up, pero nagagamit sa ngunyan. Functional po siya. Sobra man sa 500 na nagpalista ang nahali asin day na muna pwedeng makabali sa tupad program kan syudad. Inihulit na dapat sarong beses sana ang sarong persona mag-avail ka na sabing programa. Apera kang LGU Naga, may ibang ahensya man ang nag-implementar kang tupad program. Opo, sarong po kasi sa parang guidelines kan Emergency Employment Program kan Department of Labor and Employment. Ang pinakaano man lang po, ang pinaka parang rationale niya man lang is to give chance to others. So within the implementation period, dapat sarong best ka lang maka-avail kang program. Yan pong emergency employment. Pero ang kinasabi kong sarong beses lang pwede, ito pong arpo ka itong nagkaigwa kitang emerhensya diyo sa tuyang lugar dahil sa typhoon na Christine. So, ang period na ito is from October. October to December. Dapat within that period, sarang best ka man lang maka-avail. Mientras tanto, ang matatadang pondo ang pwede pa magamit kang lokal na gobyerno sa irarom kang kaparehong programa. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, siniguro man ni Mr. Roderick Reforzado na ang pondo para sa tupad program sa Naga na dai magagamit ngunya na masunod na mga bulan, ang papakinabangan pa man subuot kan syudad sa mga masunod na aktibidad sa irarom kan kaparehong programa. More than 500 ang nahali. More than 500 to nahali. Pero itong mga slots na ito, magagamit na manggirare ito para makapag-implement din kita ngunya na taon. So, di man ka masasayang si funding. Sa iba pang bareta, 1,817 na benepisyaryo hali sa 14 barangay kan Legazpi City ang nakapag-atendir sa Ako Bicol Party List Tupad Orientation. Katuwang ang Department of Labor and Employment. Sarong paagi ining matabangan ang mga residentes na magkaigwanin dagdag na hanap buhay sa paagi kan programang Tulong Pangkabuhayan sa ating displaced disadvantaged workers. Siniguro man kan Ako Bicol na padago sindang magiging katuwang kandole sa paghatod nin ayuda asin oportunidad. Sa pagbabalikan news break, 1.8 million pesos na iligal na droga na kumpiskar sa tulong sospek sa Siruma, Camarines Sur. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga News Break. Number 3 ng Naga City Police
Congressman, pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa pinagkas taho ka ng issue sa war on drugs, palagis man subutang higit na ang tubig baha noong binabot pa sa lampas na magiging Siya na anas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsway. We invest in shaping the future of healthcare. Our investment in the state-of-the-art facilities and the latest equipment means our students gain hands-on experience with the current technology driving the healthcare industry forward. From immersive laboratories to AI-powered patient model simulators to innovative learning environments, our graduates are prepared to meet the challenges of modern healthcare. The Naga College Foundation, College of Health Sciences, your premier leap to becoming a champion of healthcare. Hello, NCF! Welcome to the Naga College Foundation Incorporated. Where academic excellence meets limitless opportunities. Welcome to the home of the champions. Join us as we leap into the future. NCF is committed to providing state-of-the-art facilities to nurture the next generation of professionals. Our first-class facilities are designed to empower our students and equip them with the skills and knowledge needed to excel in their chosen field. Here at NCF Wings, you are a step closer to your dream of becoming a flight attendant. This is the first cabin crew training in Bicol. But at the heart of it all is the newly constructed College of Criminal Justice Education building. The Naga College Foundation Incorporated is one of the 10 schools in the Philippines recognized by the Commission in Higher Education as the Center of Development in Criminology. Our classrooms are designed to facilitate interactive learning, Strategically designed to support collaborative discussion and critical thinking. This building is home to Bicol's first world-class indoor firing range, which provides our students first-hand training in ensuring that they are proficient in firearm safety and marksmanship. from crime scene simulation laboratories to forensic science facilities. NCF CCJE has a wide range of specialized resources to prepare its students for various career opportunities in criminal justice. Unlock your potential today. Join us as we leap into the future. Join the Naga College Foundation College of Criminal Justice Education. Pag pumupunta kami ni Nanay sa health center, lagi ninyo kaming tinutulungan. Binibigyan ninyo ng payo si Nanay tungkol sa pagpapabreastfeed sa akin. At kung ano ang masusustansyang pagkain na kailangan ko. Salamat po sa inyo! Buti na lang po, nandyan kayo! Congressman, pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa pinagkas taho ka ng issue sa war on drugs, palagis man subutang higit na ang tubig baha noong binabot pa sa lampas na magiging Siya na anas tinong kalayo ang apektado kang kasunod. Newsway. Sa pagpapadagos kan mga bareta, ika-37 na Annual General Membership Assembly kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative madadagos na ngunya na bulan kan Enero. Aramon tang kompletong detalye sa report ni Christine Reyes. Matapos na ma-postpone kan nakalihis na Disyembre ang Annual Membership Assembly kan Camarines Sur Electric Cooperative 2, idadagos na iningon niya na Enero 18 nagigibuhan sa JMR Coliseum. Alas 9 ning aga mapo ng programa para sa mga maatindira. May online registration as in Iguaman registration sa mismong venue na mapo ning alas 7 ning aga. Pinagirumduman man ni Kasureco 2 spokesperson Rener Bukay na kaipuhan magdara ng valid ID as in ang pinakabagong electric bill para sa mas madaling registration. Magkakaigwa po kita ning Annual General Membership Assembly ngunya na maabot pong Enero 18, 2025. Ano po, actually ini po kayang schedule po ngunya dapat December 7, 2024 po ini dahil ang regular schedule po talaga kang agma kang Kasureco 2 every first Saturday kang bulan na Disyembre. Ano po, permi po yung ginigibo ta dyan sa aldaw na yan. Kaya lang nagkaigwa po baga ng adjustment dahil po nga itong mga kalamidad last year naapektuhan po si schedule ta kaini. Kaya ngunyan pong maabot na
Enero 18, 2025, dagos na po ang satuyang ika-37 Annual General Membership Assembly. Mapuon po yan alas 9, gigibuhon po yan hindi sa GMR Coliseum. Ano po? Ang registration may duwang klase po yan. Igo kitang online registration, which is ma-open po ang link o kaya itong satuyang pag-accept ng registration sa pagikang online alas 12:01 ning amay, ano, on the day po ka itong agma. Gusto sabihon alas 12 ning magiaga dapat makaparehistro na po si gusto pong parehistro sa paagi po kang online. Si Saro po may duwang klase kita, si Saro online, si Saro on-site. 7 AM sa GMR Coliseum po pwede na kitang mag-register duman. Iyo po yan si opening man kang registration booth duman mismo sa venue. Ano po? Malinaw po yan, magdara po ning valid ID sa Kasureco, or any valid ID basta igwa po ning latest na bill sa kuryente. Nakasentro ang General Assembly sa naging operasyon, mga programa asin accomplishments kang Kasureco dos ka nakaaging taong 2024. Kasabay man kaini, pag-uulayan man ang magiging plano asin proyektong gigibuhon ninda para ngunya na taon na obhetong mas masirbihan ning maray ang gabos na konsumidores kan sa idang kooperatiba. Nakulon kitang mga pag-uulayan saro na po yan si mga agenda na tigpe-prepare po unyan, tigpa-finalize ta. Si operation, si status ng operation kan sa tuyang kooperatiba for the year 2024, i-report po yan, and si mga accomplishments for the year 2024 man, and si target ng mga project sa mga ngunyan na taon na 2025. May mga pakonsuelo man subot na itato ang Kasureco dos sa aldaw mismo kan Annual General Membership Assembly. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, mantinidong hababa ang taripa kan kuryente sa Camarines Sur 2 Electric Cooperative puun pa kan Disyembre kan nakaaging taon. Inaasahan kan Kasureco dos na ini maabot pa hanggang sa bulanin Marso ngunya na taon, asin kun maglangkaw man, dikit man lang ang idadagdag kaini mantang bastante subuot ang supply kan kuryente. Alagad, susog sa tagapagtaram kan Kasureco dos na si Mr. Rener Bukay. Pag-abot kan bulanin Abril, digdi na subuot mamamatian ang pagtaas kan taripa kan kuryente. Ninhuli sa pag-abot kan summer season asin kakulangan sa supply. Sa ngunyan na Enero, nahihiling ta ay ning first quarter kang 2025. Sana mamantinir ang hababang taripa, pero paglaog po ning April, May, dahil ma-summer po kaya yan, yan siguro makaka-expect kita na malangkaw pang taripa ta. Base po duman sa mga nangyari man ka mga nakaaging mga taon, ang bulan pong Abril, yun na po yan ang puon man kang pagsikad, paltaas kang sa tuyang taripa. Ninuli po nga ni ka itong sa tuyang kakulangan sa supply kang kuryente. Pero ngunyan na January, February, inaasahan ta na kung maglangkaw man, minimal po ang pwedeng maging epekto kaini sa satuya dahil sa ngunyan po kaya tigihiling ta sufficiente pa po ang supply kang kuryente. Sa police report, padagos na pinagahanap ngunyan kan sa indang mga magurang ang tulong menor de edad na mga taga-barangay San Juan, Pili, Camarines Sur na dainan nakapuli sa indang harong matapos magsimba kan nakalihis na Disyembre 31. Sa istorya sa GNN TV 48 naga ni Sam Porteria, tiyoon kan mga menor de edad, nakasuway subuot sa mga kaibahan an magperinsan asin dainan nakapuli. Nalibot naman nindaan syudad ni Naga, Pili asin iba pang pagtaraid na banwaan, alagad dainan ninda nahanap. Ngunya na aldaw nasa syudad ni Legazpi an magurang kan mga aki matapos na may maresibisindang impormasyon na may tulosubuot na aki an nasa kustudiya kan DSWD. December 31 po, sir. Ngayon po yan sa loob kang arong ibanggi pa lang. Nag-ready po, masimba po dasinda. And then, tinugutan po kang mga ina-ninda na masimba. Kaiba po si mga tugang kong daraga. Pagkatapos po kang simba, alas 11 po yata natapos sa may simbahan kang Pili. Bigla po sakas kang simba, nawara po sila sa kataid.
And then dahil na po nagbalik po kang pagkaaga. Sa iba pang police report, arestado sa pinagibong high-impact operation kontra iligal na droga sa Siruma, Camarines Sur ang mga sospek na sinda alias Richard para sira kan barangay Bakakay, Tinambak, Camarines Sur, alias Boboy kan barangay Bonifacio, San Fernando, Camarines Sur, alias Jude kan Karangkang, Magaraw, Camarines Sur, sarong driver alias Neil kan Busay, Ligao City, asin ang 17 anyos na si alias Maylin. Nakabakal ang mga operatiba sa mga sospek nin sarong plastic sachet nin subuot iligal na droga sa kantidad na 160,000 pesos. Kan gibuhon ang body search, na-recover pa sa sospek na si alias Richard and 100 grams nin subuot shabu, badil na caliber 45 trademark arms core as in budol money na 160,000 pesos. Siyam na plastic sachet na yaon sa coin purse ang na-recover ki alias Boboy. 5 plastic sachet manin subuot shabu ang na-recover ki alias Jude, mantang mayo mang nako ki alias Neil as in Maylin. Aabuton sa 275 grams nin shabu ang na-recover sa mga sospek na nagkakantidad 1,870,000 pesos. Sa iba pang bareta, legacy as in history tampok sa Founders Day celebration kan Naga College Foundation. Ang detalyes aramon ta sa report ni campus correspondent Dylan Talagtag. Sa pagpapadagos kang selebrasyon kan Founders Day sa NCF, ibinida ang paglalakbay video presentation na ipinahiling ang naging buhay as in legacy kang founder na si Dr. Melchor T. Villanueva Sr. Presente sa aktibidad ang mga eskolar kang eskwelahan na naghirasman kan sa indang nanodan asin nagtaong pasasalamat sa institusyon. Ang moral pong nakuha ko sa paglalakbay ni Dr. Mel is gaano man kahirap yung problema na dumating sa'yo, kahit man hadlangan yung sa pag-aaral, kahit kinukulang sa financial, wag tayong sumuko na tuparin yung mga pangarap natin kasi lahat naman ng problema may solusyon at makakaya natin kahit pa isa-isa. Bilang scholar here sa NCF, sobrang laking tulong niya talaga sa pag-grow ko individually kasi mas pinastrong niya yung personality ko as a athlete and as a scholar here sa institution. Thank you so much po, lalo na po kay Sir Mario Villanueva, the president of our institution, and to all the heads. Sana po hindi po kayo magsawang tumulong sa mga scholars ng institution, and yun po, sana po mas mag-grow pa po tayo as a community and as a institution. Thank you. Maria, aking mahal, maaari ba akong magkulang? Sa theater play man na Noli Me Tangere, ipinamalas kang Center for Arts and Culture ang sa indang talento asin tibay sa pag-arte. Sa indang napahiling ang istorya kang pag-asa asin katapangan. Dahil ako ba, hindi na kaibigan? Para man kay Dr. Roger Villanueva, importante ang mga historical play argon Noli Me Tangere ni Dr. Jose Rizal para makuha na ning adal asin kaaraman. Kaya yung play na Noli Me Tangere, kasi part yan ng curriculum. Sa high school, merong sa subject pagka sa Rizal. Also sa college, merong subject talagang Rizal. And as part of our culture, para laging maalala ng mga viewers, ng mga nanonood, yung mga nangyari way back during Spanish time, Spanish era. And makakatulong ito para yung mga estudyante, lagi nilang ma-look back yung mga nangyari. For us to learn what happened in the past, for us to have a brighter future. Para sa GNN TV 48 Naga, Dylan Talagtag, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingaw na i-follow ang Samuyang official Facebook page. Asin i-hit ang subscribe button sa Samuyang official YouTube channel. GNN TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo, asin ini ang GNN TV 48 Naga Newsbreak.
Number 3 kang Naga City Police Office. Man pinagsubok kasi ng opisina na isuspender ang Sa pinagkas. taho kang mga isyo sa Wangon Drugs, palagis man subot ang higit na Ang tubig baha, noong binabot pa sa lampas na magitan. Siya na anas tinong tunging kalayo ang apektado kang kasunod. Newsway. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Nandito ka na, Lola! Sobrang enjoy ka kasama, Lola! Lagi mong tinutulungan si nanay mag-alaga sa akin. Lalo na kapag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ikaw po ang nag-aayos ng mga gamit ko. Hinahandaan mo din ako ng mga pagkain na masustansya. Yan ang lola ko! Tayo na ipagdiwang ang Pasko ng sama-sama kahit na sinuhok tayo. Sa pagdiriwang natin ng Kapaskuhan ngayong taon, isapuso natin ang diwa ng pagkakaisa, ang pagkilos ng magkakasama bilang isang komunidad at isang institusyon. Ang Pasko ay panahon ng pagtutulungan kung saan wala dapat maiiwan at ang bawat isa ay bahagi ng pagbangon at tagumpay. May this season inspire each and every Tiger to reach out to those in need, extend our blessings, and build a stronger NCF community and beyond. Together, let us move forward with a commitment that no one will be left behind. Let us ensure that every Inciano, Nagueño, and Bicolano is valued and uplifted. Maligayang Pasko at manigong bagong taon sa ating lahat. Paskong may pagkakaisa.